kiamu kamarere ekwete ekwerende factory echa kiamu kamane mo yawe yakibe bonus insepi yani kianda aboli aiga mate factory moyer imomanye teningo gerete factory yega kwa ingo ngoni chaiga ya ningo ngoni chaiga no mundo shibishi nero wade brokerage farm ekrabata mwaka naka yenda court ekamwachibesa karamwachibesa edeni gatigaraga mpaka abachukuru baino na bacha gwakane deni rero nejo gayi echa nero ireta bante school ga kidi ambade inimbo mobe ebintu mbiro tutanyare gukora witegesaku ebintu bibiri byecha yanko ibaga brokerage na bya onjo kekera iwe ministry aganza kulienda ngere y'abana school feeding program umaite ko boko kiwanje tukunya kurusia ekogoswa mondegere school feeding program kote onga ewe no mumro ito no mugako ito kurunyari man masaba gento minchimbo umwana ino as long as ndo muibi lazima tomotenga no muibi ole school feeding program obosumuni bwara wasiboro achabole tema ekera emuka aliboso egoroba nere kwagaki angenda dosiali na ataka konyete nini lakini ngatanga ki kaibiro rusi gali gagati ikadna dai denjentu ale yendo ngaki dogoro kanga gesiomba gagache no ne chobo yibi gakoleki lakini manyanga school feeding program ya abana ba Kenya abana band afadhali niwe mbrego tuga ogende northeastern mbratiri gutu bwakomugima okoro mwana mpaka ensort egutaka kunyo mwana esenge njaba ibuli ba mutigiro ororo batabwa atinjira yo kumubugori kibesara kikirira moto dengo muntu oyo acharuzi Simba ororo achaba amabere na iki amabere ayo wana ade miaka ikirega akino na mabere to ngotika bana baketunyo amabere enda to kwa no bole mungaki iganinka nanchi no mugabana lazima make sure abantu bane kinkuru ora baada y'imyaka 10 ngote na mwata ya Simba ngwatorosereti ebintu bikababya ekiyayera go ikomwelyo lazima ndikubolumya ki Simba ngiwakoleta abantu bawo bakisi